Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa puminggo si Allah sumanaw salama kalilintad na ako kapipya ginawa. Na mambugyan o lang-lang na kubibaya makinagsagyang kay mga programa ko makapungulalan sa idida maranaso. Sagi ko na nga yung suara niyan na giiso mangudadatago na limukon sa Maydan. Na di ko na nga ipamagidida kang sina, siya ko na ipapili lang si ko langon-langon na kababayon mamakinag. So, ay mala na sulang-langon na ginaway. Ginawaya kan sa giyang kay mga kapmimimbruan na mga gis. Na espesyal sa giyang ko to babayak na da sa lakawar ki loyal. Giyang ko ta pagariyak na da sa lakawar ki marka ampaso. Sa katina pamakin ganyo datang kay ni Banja Sudi wassalam.
na sampai rasurutan kasadna salalagian hukuman di hukuman naayat na kaunutan biyakan beya-beya lapangin aku rasa Bapak kadian lapiakan keringatan asap tetap pasang saat lagi nanti na